Dhormo hoda hobar agedi Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona gojang, se porendi pujoniyo Bono Bhantere bondona. Se porendi mo uguredi jidukko bhante songho agon, tarare bekkunore bondona, mo toledi ekjon sromon. Te tumi jidukko upasok upasika eccho, tomar bekkunor suk santi mongol ok, edokken ekkan ashirbad ragei dinei mui hoyek minute dhormo hoda hobatte jangor. Bono Bhante je ekkan hoda hodo, ei sorat bile bohut mane sora dok puro dok mane bohut mane maj than aide. Bekkuno iye majo moddhe bile bekkun side de bile iye pudi majchun aide. Pudi majchun bile hoide, ei paro dele yo bile bogaye han, jempai toge manje iye dele na hoide mari mari nejan, marangai tarangai han. Oi bej bile mane toledi puri loye bile na hoide hucche majchune han, jani boro majchune aide. He hoide sigun hudu holi thebak hoide. Te hudu baji ekke pudi majchun aide. He je pudi majchun bile bajon de matro oi he jubot tola bile poli dele lol guri bile poli. No bilinei mane tumi poli dele bile. Te bile mane tara sep guri than de aide. Oi nya nya iye majo dara ne ai. Oi sigon sigon mane boriyo noi don do. E senotte bile parodi ele yo bile boga oni han. Oi bej toledi lamile oi. E bor bor majchune mane duri duri luri luri han aide giri giri. E senotte ekmatro bile mane jubot tara bile poli dele te dada bile bajon de ai ekkana oi lamba ayu guri bajon de ai de. He senotte te oi sen olode iye example dide olode amiyo bile mane goi bile iye sanyen mane iye jara bile margo bol lab no goron ai. Srotapotti margo bol, Sokritagami, Onagami, Orohot margo bol bile jigun lab no goron. Je manuchchune mane se margo bol no pan ai. Siguno bile ek dhoronor mane sedokken ai de. Te tararo bile mane ei mori morai mane nana jagat mane jormebar loi sedokken ekkan iye thai ai de, power pole ai de. Jani power ole bohut, Buddho somoy gale bohut mane jani nana hitte mane jormiyon doi. Majon majon manuj, gorib manuj, pabi manuj, ei je punyoban manuchchune sorgot jeyon, pabi manuchchune norok gocchon doi. Oye hugurecchon doi, sanye holi, ragi, sanye nana jagat mane jormiyon doi ai de, ei senotte guri. Te ei senotte hotte, jara nahi hotte sanye guri iye punyo honno pan ai, dhormo honno pan mane, se manuchchune bile jadi madi mane sanye guri sari ubai poron doi ai. Ui sari ubai iye dide olode ei norok tijjok, iye osur pret, te norokkano ami no degi, ei tijjok pulan jat guri ami degi, jemon ei tijjok hoide, jattun mane bujibar moto gyanan nei, buddhiyan nei, Changma hodai, iye, bile ubon andoi. Indi ja bojan bile ubon togoi, se mane gyanan nei, se tare hoide tirjok ai de. Jemon iye, ekko gorure juni hole bile. Ja iye, kena iye an, iye hanigan dilo tare ekka baire de hole jonom mane guri di no paribar mane se gyanan nei de ar bujibar moto ai de. Jemon ei sugor bo, jemon hugurunore de hoi ekko mane iye training dida mane senyen iyeni sigen ai de. Te tara siguno je tirjok. Hintu manje dokke noi ai de je. Ei sigun hoide tirjok jaran mane bujir moto gyanan nei. Ei sigun hoide tirjok, ei je tirjokkun ami dole degide olode, ei tirjokkun te norokkano mane no degi. Hintu je mane Bhogoban Buddho hoide, je te age siyen, te norok iye tirjok osur peret sini je age. Hintu jara nahi bile bhabona gotte gotte margo phol lab goron, tara mane sini degon ai de. Ei je Buddho jokke baji elo, iye Modgolayan Bhante jokke baji elo, sokkene te ei mane norogot mane jene je bile mane, hi pap gurinei mane ekko mane norogot pocchegoi, norogot jeye, se iye kahinini, se hodani mane tattun pijir guri gurai mane, ei mane upasok upasikanore bile mane se hodani hoi degidi ai de. Te ui aro bile mane sorgot jai jurut guri bile. Bile ekko upasika bile, "Tui eto mane dol oye sorgot, eto dol dol ghor bari peyocchi. Tui hi punyo gurinei mane ini peyocchi, ei jagani ai de, ei ghorani, hi eto mane to higan dol?" Ei je hoi dibo de ai je upasika bo, "Mui edokke edokke gocchong, punyo ham gocchong, sidu takke sil paleyong." Ei se punyo dara mui ecche iye, ecche sorgot mane debo debi onei jonmiyongi, ecche inanye ghor bari peyongi. Ei sinite, ei upasok upasika gunore mane hoi hoi mane dhormo hoda hodoni diya de. Ei senotte sigun jara nahi margo phol lab goron, ei tara te mane sini bile mane gome guri mane degon de ai de. Jemen ami ikkunu ui mobile-ot America-an judi mane sebar poran hole ami jonom mane anjori sele no degong. Hintu mobile-anot judi legile don ole juruk guri mane ebo age YouTube-ot search goro, search gorile ai de. YouTube-ot ok hina di Google-ot ok ai. Ise guri hintu guri sele jonom no degong de. Ise no, ise dokken ai de. Jara nahi margo phol lab goron, ei tara mane oi YouTube-ot hina Google-ot mane iye guri pabode ai de. ei iye orohotto phol mane jara lab goron, ei tara olode ei se sorgo norokkani mane tara sen guri hobor panai de degon. Ei senotte jemen hi nang hoide, ei holi manuj, ei Buddho somoykale jemen iye Anando Sreshti, osombok bile mane, holi ai. Moda elode mane manjore dan no de ai de, sedokke mane manuj elo Anando Sreshti. Sini Buddho somoykale. Te ihokale yo thebak, sigun ai, aro thebak, ami ama porediyo thebak, te sigun je jonme jonme mane sanye tan ai, holi tan, majon tan, manjore hoj pan, gom no pan, sanye manuj togele songsarot no puron ai de. Ei sigun mane thebak sigun. Ei sigun aro nijo monani tara buji no paron de ai de. Ei je Anando Sreshti bile Buddho bile birat mane sindi mane Pindusoron jedo ai de. Ei Pindusoronot jai, te jai hile jai, sanjuri mane ekbaro te mane Pindusoron no de ai de. Ekbaro Pindusoron no de, tara goro manuchunore yo dibar, mane diba je no de de ai. Ta pui elak, ji elak, onyanyo hi manuj elak, sigunore mane diba je no de de ai. Aro tarar sodocche mane sagor mane sodocche ai de. Ei sigunore bile mane Buddhore mane Buddho sijjore ui dan dede dele nadi mana gotto. Sigun ekkena, sigunore ekkena dan no do, mane sompottini mane donani mane borbat no goccho ai. Sigun hamoroj no goron je okke ole ei ibo sarekko duri lamonde je benne botte, sigunore ekkena iye guri no do mane sanin guri ai de. Ei sedokke guri asi guri tan hoide bile, tara te, iye, poran age, iye, ham gotta goda ulun jani guri ai de. Ei sedokke guri mane roye, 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 nei jai de, iye tar. Ei moriyo jeye, Bhobo Chandra mane guribo hulecche oi ache, hono iye ai de. Anando Sreshti ai de, hudani gome monot rageyo. Ei sedokke guri roye, roye, ei ayu guri hoi bojor bajon de ekko manuj. Iye, jemen Bonobhante hoi bojor bacche o, jemen tumi ami mane hoi bojor bajibong ai. Hoito sot hintu legi no don, hoi bojor bacche, hoito dojjona, hoito 70 bojor bacche, sedok guri ai de. Na sedogun no baje hijeni. 40 crore lakke bi o elode bile tar dhon ai de, 40 crore, 1 crore 2 crore noi. Ei se 40 crore dhon thana sotteyo, ei ekbaro mane so tumi Buddhore dagi dugai Pindusoron no de, ban no de, te pindu dano no de. Te ta gidi uttunoreyo mane mana ucchit te mane dan no dibatte ai. Senotte te moccheyo mane jorme goi de ikko. Oi Bhobo Chandra mane gorib pule ai de, jal bei bei bile hedak. Se jalli para, jalli para ode ai de sen je. Jal bei bei han jogon, jalli gorot ai. Ei se jalli gorot jormeye goi, sidinne jormeye goi se hotte bile, tara adamo manuchchune jal bei sande bile majo no panar. Iyo iyo honde bile, "Iyo guri tale do moribong bekkun." Abatte iyo honde bile, hamakkai honde bile, iye ama jadot ikko hoide bile, ujatti manuj ikko jormeye gi. Ei bak goro, bak goro, bak goro. Honna sibe se pabi manuchcho ai de. Ei se bak gotte gotte bile, ei hoi hajar bile elak, docchona 40,000 elak ai de, indi 20,000, undi 20,000 bile bago manuchchun ecche. Tumi sindi 20,000 jo, ami indi te 20,000. De, tumi se manuchchune undi jal bogoi, ami indi jabongoi jal. Ei se milebo bile je milebo pettot jormeye goi se gurobo. Jindi pore sindi bile nei. Te uguni ala jala guri mane pa nai de. Ei sedokke mane, o mare ma ami do pera indi do no padon. Ei sindi age, sindi age sale ar bak goro sigun. Ei bak gotte bile 20,000 manuj bile aro 10,000 dore bak goro. Ei je milebo bile jindi pore sindi nei. Sindi mane maj taj hissu no pa nai de. O mare ma adok guri do poran nigili jebo. Ei sedokke guri bile mane, ei gotte age. Bak gotte gotte bile jeredi suk peyon se milebore ai de. O hobal puroni jodo tui gorotte godona. Jai ikko nigili. Ei sedokke guri mane nigili don ai de, se ubasikabore ai de. Ei so tumi ubasok ubasika lok. Jokke baji elo sokkene 40 crore dhon ai de. Te se 40 crore dhon so tumi so 1 crore 2 crore noi. Ei baji elo, hintu dan no de henette se, manjore yo mana gocche henette, te ta posabareyo mana gocche, ta mokkoreyo mana, te nijeyo no gore otoso, aro manjore bile mana gorette dan no do ai de. Ei senotte te jormeye goi yo mane hissu nei. Mane jokke pedot elo sokke yo nei. Ei jeredi mane ta ma hoide bile ar jormeye goi jogon, ai dokke guri do mane je iye guriba puribo, pudo poribo. Ei pude puda bile ta babe je hoyekdin poredi hotte mocche. Ta ma mane hiju hiju palan. Se gurobo loi bile mane bikke gele yo mane jempai toga gele no pai. Kumari ma hoide bile hamakkai ei gurobo darai hoide bile mor edokke otte hor bile. Ei ta gurobo juni mane hono ekkan jagat pele bola juni pele je jai juni mane bile bikke tulo gele jempai toga gele te jempai pai oi, hintu gurobo loi gele hissu nei. Jebade jai sebade mane nei ai de. Senotte sedokke guri mane jeredi bile adi parede obode, hoito 4-5 bojor oyede obode. Hoide bile, "Pot ja, tui tele na, tui mo loge tele muiyo no bajim, tuiyo no bajibi. More mare fele to loge loge, tor gicche guri mane tui punyo nei tor. Gicche guri agedi mane pap gocchos, jomo somo moi jonmo ecchi. Tui ja uju guri ja, ei je dustbin-ot dile iri di ecche udi, ene hajor bijor jodi oi. Pele don oda, ei sanye jagat pele di ecche udi obode ai de." Ei sidu hono rokom mile mane ei jempai mane, jempai pele don doi, majo majo manje sere sere ekka ekka ruti, bhat tat, ei sini bile pele mane hai de obode ai de. Ei sedokke guri mane berade berade bile ago ale te je goranot mane iye majon elo, ei se goran bile lumme goi se Anando Sreshti. Lumi lumai bile mane jadi sorgen bile mane jonmeyede mane. Agedi do hotte bile mui ibet nangodi goro manuj elung, o mare ma hijicche guri bile sommegoi. Ekkore mane dok dak nei hissu mane dor gore para aide ekdom mane se gurobo aide dol nei hissu nei ai. Somine bile mane tara sagorani iye gorot bile sagorani elakke sigune bile don. O ai ibe hi somedi dor gore para. Sedokke guri Buddho bile, jeredi bile Buddho dagi aro ecchon sindi. Buddho hotte bile Anandore, "Uyo bossa," hor bile Anando Sreshti te udi hor bile. Te se hodagan bile, tara mane sagorani sunyon ai de. Sagorani sunine suni, se Anando Sreshti pobo nangan bile olode Mola Sri Sreshti. Tara bile mane hoi don. Hoide bile, se gurobo hoide bile, iye, se bile mane to babe mane sanye guri hoi don ai de. Te bile iye, Mola Sri Sreshti tun bile rag utte. Mo bappo hoide bile 40 crore dhono malik elo, emba majon elo. Te hene se gurobo oi pare ai de. Hene oi pare ai mui. Bhogoban Buddho hoide bile je jot pai na de hoda, sanye hoda hoide nigile de oi bile hoide. Ekko jone hoide gom gom manje sundak hor bile mui do ekku lajelungun hor bile. Palakke hoide bile toma mujungot hoye hor bile sen. Mui do lajelungun hor bile. Sedokke guri hoide bile ekko Bhogoban Buddho idu jem hor bile mui. Hine hine hoide sibe mo bap oi pare hor bile mui hoide pijedi urim boi. Ecche juni hoide bile no ole hoide bile bana bonnam guri guri berembe hor bile. Rojona guri guri mane Bhogoban Buddhore hoide. Bonnam mane sanye guri jempai tange dulun de obode hoide. Juni no odo ai. Ei jeredi sedokke guri, jene je bile pijedi ode, oi bile. Sibe, te proman hi mane, to baba je hinang hoide ye gari jeye si, sonar hum, tinno na serbo na hoibe, sigun je mane huro baje dile ekko huri dibo se gurobo, se hinang hoide ye gurobo ai. Ja, gorot jeinei sai hoide, oni, tui mane sona gari jeyocche, oi bile, hoi sigun hoi, hoi obo undi, je hullo jale, mane huri degoi dile serum, ekko mo no de. Ate hinang hoide baji thakke hinang hoide serum sona hodokkani obo mone goro. Sedokke guri mane serum sona tuli dine yo. Karon no de. Jene sene ai se ye gurobo ai de. Karon te baji thakke dan no de de ai de. Dan no de manjore yo uba no gore. Senotte bana nijo donani loi roye. Te mone hocche de, e jonomot edokke guri dhonoban iye mui majon. Aro ek jonomot mane tumi mane majon o made. Senotte guri so tumi ubasok ubasika. Ei Buddho somoy kale sini, te ikko yo tebak aje, sani manujo tebak, ete amare hoj peye manuj tebak, gom noi manuj tebak, songsarot sigun olode jot jeda sat peba, te London jo, Sri Lanka jo, Thailand jo, ibile Arunachal jo, idu to ithago, sigun bek jindi jada sat sigun mane tebak aide, sedokken amare hoj peye, gom noi peye manuj, sani gobiye manuj tebak aide. Senotte siyen olode mane, ei kormo darai sini mane on aide sigun. Se kormo darai gorib, kormo darai majon. Ami je tonole nadi ma babore, onyo onyo manjore mane duj di ai sini. Hintu te iye Anando Sreshtir hare duj dibar age so tumi. Te ta mokkore duj dibo, nahi ta bobore duj dibo? Ta duje te mane gorib ecche udi idu. Karon te mane, manjore yo ta sodossunore yo dan gora baje no de, te yo nije dan no de. Se harone mane te gorib guri jormeyegoi. Ei se mane duk par ai de, se gorib, gorib, gorib guri ai. Ei senotte sini bujinei buji ek dagi mane ei poro halo side goro nai. Ei je sompotti age, dhon age, tenga poiye, dhon sompot, jaga jomi, joto thedo sal mane sini jedok bilon song baji de, sedok bilon song amare ubar guribo. Jemen ei boi dele sini ami dan, ami noi, tumi noi, sini dan lage pariba, hinang hoide het hitte guri pariba, onakkan mane jempai mamara hobi sini lage lugai mane hei pariba, beji pariba, manjore di pariba ai de. Hintu jokke mane ei poranan nigili jebo, ei jinissan nigili jebo, sokkene sini amare ringo no sebo ai de, ei honna ringi sebo. Jokkene tumi hinang hoide, bhante sromon dagi anine ani, pindu dan diba, songho dan, osto poriskar dan, otoba hinang hoide ikko osuk kere hinang hoide hobor duribagoi, apel hininei, Bile ikko theng bange bile ikko toma adamo manuj jutto na, suppose example ai de. Ele osuk oye, dile heye no parer. Jempai bile porane mage, ekka bile pije lorongoi, hi porane mage da, hakka, jedu, aju, sedokke guri bile apple. Dele ai ja, ei apple ani dida jini tare habe legi ai. Ei sini mane tomar mane logor somar sini olode don, nijo don hodi ai sini de, poro don no. Ei jaga jomi sini jedok gulon song age, sini olode nijoro hoi, Bonobhante do hoide je sini je poror. Mogo por, nijeyo iye, jiyo por, iye sini posa baiyo por hoide sini. Tara hina hoide logottor do, tara orhot manuj, ei sera sini hon. Hintu ami sadharon manuchchune, ei sini jedok gulon song baji, te sini sedok gulon song sini ami nijor hoi ai de. Hintu mori gele sini je baji tai tar ai de. Te senotte mori jebong ami, ami noi, tumi noi, baji thakke ja sil paleyo, ja dan goccho, ja manjore ubar goccho, ja manjore no gobo, ja manjore hina hoide boroda no ho, ei se punyor darai jorme jorme sugi oba udi ai de. Ei senotte sedokke guri punyo guri jana. Sedokke guri punyo guri jene je nijo jibonan jedokke ecche dol age, aro mane dol guribatte sele ei gome guri thenei te ei jinghanigan hadi jana ai de. Ei je ecche je hina hoide nanakkan manuj hina hoide je iye theng iye accident odon ai, sini olode iye prani hottar phol, onyo onyo mane Christian une do, iye Musulman une do hina hoide Allare duj don, ei se hina hoide sini duj don. Hintu Bhogoban Buddho duj dede nijo kormo bore ai de, harore duj no de. Gari driver-ore yo duj no de, onyo manuchunore yo duj no de, te duj dede olode mane kormo bo ai de. Anando Sreshti jedokke guri mane nijo kormor darai te gurib jailli gorot jormeyegoi. Ei senotte amiyo ago jonmot, ikko jonmot, so tumi, hone hi ham gorer, hone hi pap ham gorer, ei se pholani jorme jorme bhog guribongoi di ai de. Tumi noi, ami noi, ei sedokke mane, jemen jibe sugor habe, doccho na ekko manuj sugor habe ai de. Se sugor habeye bo, te je to mane poran hede ai, sugoro poran ai de. Te jorme jorme mane ei se pabo sasti, aro ekjon juni elegoi te olpo ayu ole, ton ole oi gari juni accident ole, gajottun jaba hele, oi sokke gajjore gariyanore duj dibo de ai de. Hintu te no de te ago jormot te je sugor, hoito sugor happi, to huro mari bile iye maj docche, jal macche, manjore goppi, manjo tenga hedi, mod heye, sini no dege ai de. Ei senotte, ei te onyo iyegunore duj de ai de, Arunachalot ikko gelle ojor. Hudu bile iye jeyede, bor gaje bile mane jabeye ai de. Ekkore te yo sej. So, ei se agede bile hi oye. Uring bile macche de, uring, uring, iye, uring macche bile, iye obode ai. Pedot bile ekko iye guro elo, se uringo ai. Sen mane iye oide ai, sudo oide ai de. Ei senotte se kormogun mane tokke doron di ai de. Eto hoito hina hoide, hoito se uringoro hoito mono raja elo tar. Ta mo jibo hina, mo pobo, mo iye gurobo dokke guri obo, umuk jagat jem, ei se berem bo, ei sani guri mane hoito plan elo obode, obola. Tarar hina hoide iye teleyo, je plan tai do. Jemen hina hoide majon manuchchune tara hina hoide guro juni ole tara de iye no goronni, plan no goronni. Ama gurobo omuk iskulot mane porebong, ese mane o jagat hina hoide nejebong, berebong goi. Ei sedokke guri mane plan delan mane no bananni o. Ei senotte guri tara onyo onyo manuj iyeguniyo, praniguniyo je mane plan delan tai do de tara do ai de. Horing oi bilinei ai, sugor oi bilinei. Jemen banye guri je sugor ton ek dagi. Te tararo je mane iye tai do. Plan de iye thai do, iye monor icche ekkan thai do, de dab ekkan thai de ai. Bile mui bile ibettun mane sora ijuni iri dile, omuk jagat mane berem boi, ugudem boi, sanne guri mane iye thai ai de. Ekkan iye sinde thai de ai de. Ei sedotte je hono de amaro sedokke do de. Amar tomar iye ekko gorot gele bile mui omo iye ohaman gurim boi, udu jem berem boi, sanne guri mane bekkunor ekkan mane iye thai ai, aja ekkan thai de ai de. Ei se ajagan bile mane sej guri dena hoide, ei je prani iye gurile ai de. Ei senotte se punyo, se pabor darai do bile, ei jorme jorme mane dugi onde ai de, jigun prani hotta goron bej guri, sigun olpo ayu hoye, Bhogoban Buddho, jigun sur goron, sigun ek prokar mane jorme jorme gorib bile, ei se jara gorib doron, doran honde Bhogoban Buddho hoide, tumi ei sur no goriba, jara ei sur goron, ecche 2 tenga, 5 tenga, 10 tenga, 20 tenga, 100, 200, 1000, je jedok bej sur gore, te sedok bej bile pabo sastiyan dangor oi ai de. 10,000 tenga sur gorile de ai. Ikko sure dhorcho na. 10,000 tenga de hoidin hebo gi? Hoi, bej sele na de, 1 mas hebo gi de ai, 1 mas. ek mas di mas hebo gede ai. Hintu se 10,000 tengar darai te jorme jorme so tumi gorib, gorib guri ta jinghaniyan hadi jebo ai de. 50 bojor bajok, 50 bojor song gorib guri hadi jebo se 10,000 tenga surot darai. Karon ikko manjor je se 10,000 tenga eto mane hoito somrit oye. Ei tenga undo hoito mui hoito sikitse gurim boi, hoito gurobore lega sigem, hoito iye bap mare hinang hoide igun jempai hini dim, hoito bhante dagittun ei tenga dundoi mane siyong habem boi ek side, se dokke guri mane hoito iye guri toye ai, plan bani toye ai, hoito se tenga un hei dile, ei te ote yo nitto monot dugo tebo ai de. Ei se dokke guri senotte jigune bile sur goron, ei senotte jorme jorme gorib guri mane tara jinghaniyan hadi jai ai de. Ei het itte gurileyo no obo, jum gurileyo no obo, bui gurileyo no obo, je odor se gorib. Karon te sur gocche de. Ei ek dagi Arunachalot nang hinonde ai de. Ei Nando Pal bhante no jade bile. Ei eto bile sur goron. Hedot bile jempai mane dan icche pabor, ei jempai sojjo sini bile mane thoi no paron de ai de. Emon bile sur ai de, gocche tocche senukken. Ei jeredi bile te jene je hi nang hoi, jaga jaga desona degoi, hinang guri norogo potugun mane iye tange tange iye guri degoi. Hoi degoi, iye haman gurile norogot jai, sur gurile edokke oi, gorib pule jan. Ei sini degede de ikkunu. Ar prai je kuno sini mane nei ar bile udi jalo atte guri mane udi jalo di ai de. Ei siyan bujon de ai de. Senotte dhormo loi siyan mane poriborton on de ai manuj de. Podori jan de ai mon manosik ai de. Ei senotte ei dhormo sikkegan bej guri lage te idu do tumi abada guri ami hocche te tumiyo eccho hudukko ago bare o manuj idu. Ei senotte guri bekkunottun hobor pana usit. Ekkan gorot juni 10 jon than, se manucchunottun bekkunottun mane se sikkegan lagan, iye, pana usit te ai de. Te bile mokko belo nekko bile no eje, se guri ole no obo ai de. Ei senotte aro nekko bejar guribo. Te nekko mokko juni mane gom ole tara ar bejar gottan noi ai de. Ei senotte guri bekkunottun hobor pana usit, bekkunottun, ei senotte hati buddhi sobar sele, mile je ubasok yo hor ene, de sen gom decision, sanjori maj bagine ye, sanjori meeting-ot bojana, jodio ba mane sanjori function onusthan mane Buddho pujo ikko ragele, manuchun bekkun daga dagi gurinei bhat tele, ye bile ton tan tuli tulai dido sagor mane hetitte begun hobi, somi onyanyo nanakkan mane ye pai ai, bana buno hele ai. Aboda guri je gom lagede side, ubasok ubasika de, senotte mane sol tal tuli tulai, sanjori mane ton bhat tuli tulai, sanjori maj bagine juni ekbar juni mane nanjori onusthan gurile ai. Tumiyo nije dhormoan buji pariba, te manucchuno hoito song deba, guro gora uno ei paribe, tumiyo ei paribe nije, senotte guri dol oi ai. Te ecche juni noi dai dokke manjo mo jonom no dilan side gorot buji theda ai de. Te amiyo no dilong tomare, tumiyo amare no dilan ai. Gorot juni olor guri mane boji theda, jodi onyo onyo hamot jeda ai de. Ei senotte mane eja pore ai de. Jemon Thailand-ot tumi no dego ni. Soromono yo lak tige on. Gelle bolat, iye, ekkan Zoom meeting-ot padey de, 20,000 bile jot bhante meditation gotton de ai de, bhabona gotton de ai, se Thailand-o bhante bo more honge tangorileyo join olung, no tangorileyo nei hongor bhante. Ei join oyong, ei se ene ene Zoom meeting-ot, ei senotte, te ubasok ubasika do lak lak. Ei senotte tumi do, ami do nari lak lak noi, ja jidukko agi sigun ei parileyo, ami mane bohut mane bhagyoban mone gora puribo de ai de, amare tomare ai de. Ei senotte guri sanjori eja poribo. Ene ei dhormogan guri je parile, ei hokale jedok guri mane dole ago, jette galo jono ei dol obo de ai de. Ei sedok guri mane punyo gorana. Te mottele Bonobhante yo hoi, patte bakke mane motto no hana, mottele bile gyan ja age sini mane bek sej oi jai ai te guri ai de. Jokke se gyanan nigili jebo te ego ja mane manjore goba doron ai de. Goba doribe goi se, noyo lajan, noyo doran ai de. Se motte mane to tumi to nije hoito hobor peba, no doran, no lajan, se manje lo hocche bajan. Oi gom oi ai hole sidon ole aro hamu no han side. Ei sedokke yo oi tai ai te mokkoi hocche bajebak, bappoi hocche bajebak, jilo hocche bajebak, posalo hocche bajebak. Te sini nijere nije mane dugot pelana odi ai de, se ekka guri pani loi ai, ekka guri mottoi hombi ai. Ei senotte sini bujinei buji, ei modu no hana usit, senotte Buddho mone mana usit, mod no heyo, mod tele jorme jorme sigun bile, ami do bicche jono jo, sonorong monorong sanjori bandol pagol, hi hi pagol bile sanjori mane jorman di ai, manuj eleyo ai. Aro motte iyan nanakkan gobon do, senotte sanjori bej pap oi. Gobon hocche bajan, te ene yo gyan buddhi mane sej oi jai. Te motte manuj aro te pulli inanjori pocche guri thande do. Arunachalot parapang dekkong goi di iyettun ette, ei kothin sibor danot ami hotte mocche de manuccho. Oi se ekkan iye agede, iye, hi bridge, dolong bridge agede, ei Rega bridge. Ei se ebeladi, oi iye drugs hor, iye mot heye se hor bhante hor. Ei so sedok guri so ubasok ubasika. Ei sedok guri hele, ei se manuchchune, ei mondirot do no jan, ei bhante yo hoi no pan hoito, te gorot hinang guri thebak se manuj ai, o, ei senotte, ei se manuchchune duk pan, iyohale yo so eto duk, se manuchcho eto mane homba pagan aro duk duk guri mane pori agede ai, pode hoda ai de, gocche pori agede so manje eto mane, hoito ta posaba laj laj jebak ai, hoito gom gom gabur gabur posaba tele, to baba edokke guri pori age, ine guri, ei senotte hoito sen guri mane laj guri ai ekkan, ei senotte sini bujine buji. Motele atte guri sari dina usit, iye, je ikko manuj jani guri mane atte hi kahilli guri mane dhormogan buji pare, jani pare, sini pare, ei sedok guri atte atte guri nijere nije bujine bujei, ei sini yo irena usit te ai de, ei nesa tesa sini, ei sini ikko ikko mane account ai, se account no hulile, ei gorot ja hintu tenga poye tan, siguno mane save guri tan de ai de, ei se save guri tene te sigun thik moto sigun dune mane, tenga bile 40,000 agon, 40,000 tenga pelo, te bile hi nang hoide osukke manjore hoito dan guri paribo, hoito mondirot lagile mondirot di dan guri paribo, se manuccho te mot hi manuccho ecche kahilli guri hade hade, juni se, iye, se 40,000 tenga hokke sej gore te o hissu no hebo ai de, ei janotte ei jani tenga poyeyo mane borbad no ta nai. Ei mot tele onyo onyo ha tole dore de jinis sini do hi hi mui nang no pang, bana bej guri nang pange mui mottan. Ei mot hanye. Ei se den bot mane bej guri nang pange ai. Ei senotte siniyo no hana usit. Te ei hele, ei je Bonobhante hoi, ei iyohaleyo duk, ei porokaleyo duk, ei se manuj jonme jonme mane, ei jaguluk poron de ai de, ei sanjuri mane, sini bujine buje, siniyo bad dena usit. Te somajo manuj, ei ghoro manuj sedok guri mane, ei gome tana, suge tana de, jara nahi Ponchosilun palan, ei Buddho hoda doge doge solon, ei tara mane puri aro gele olor guri lokke guri thandoi, nekko mokko hocche no bajan, posabare dol dol sikke don. Bap mare mane tara gome guri mane buro buri ma bap tele tarare gome guri san, hobor doron okte okte, habor subor age na nei, jar gore nahi, jara le sanjuri mane hobor dorine dori tara punyo ham goron ai, punyo guri punyo hamani pale janai de. Te jara nahi ei dhormo sikke no pan, tara juni buro ma bap teleyo, ei buro hale tara mane duk panai, hosto panai de. Te sedok guri mane buro haleyo mane tara hore hobor no doron, hoito sigon jagan ghor tuli dulai tan, iye ragan sanjuri. Hintu sedokko guri mane, ei sigon jagan mane ghor tuli dinei tole, ei sini mane hosto oi ai tara tei ai de, ekkur mane duk oi ai de, monot ekkan iye osan de ai. Te sigonottun lagi je amare mane padi ejon, ekkan ghorot settun aro para guna, ei ekkur mane dugot ai de, ei senotte jara nahi, ei dhormoganore hoj pan, dhormogan buji paron, sini paron, tara mane senjuri mane bap mare duk no don, bap ma duk dile bile jorme jorme se posaba, ei dugot poron ai de. Te iyohale dugot poron hoito, ei porokaleyo bohut dora duk pan. Jemon Ojatutro. Ojatutro ta bore duk dinei, ta bore mane mari felinei te pide pide hombi age je. Te se jelanat te pide pide mari fele pai. Bolle bile hoide ta iye bana dogoi. E bana dogoi ye ta ma bile na hoide, e modu todu de, iye. Oi je sendelot bore bore na hoide batton nejede. Ojatutro bap bore hoide. E nejene nejede enette, jere de bile, hoide, Maharaja injan age. Ejo tonok age, o mare ma hi hai. E hobor peye bile, ta ma bile, iye, bebe toma bhat dene jedi dede, suguri guri. O, ecche hoide sale, sibere sandal o pine baje no do. E ar bade hoide bile jebo de, na di raja loi dega gora gele adi. Rajare hobor dora gele, ar bade je ujuk. Sandal ecche hoide neje no hebo ar. E bale se teba. E se sandal neje no pai, kono bhat to no neje di no pai, ekko hi neje dibo. Ekko no bile agede, o modu, modu, modu gi, sini mane, hinanjuri adot, hinanjuri, pittanot bile udu udu, iye guri nejadi ode ai. E guli gulai ai. E sen guli gulai nejebo, Maharaj iye tobo bo mane edokke tuli sandal ani ben no de, badu ani di no pangor, a hi guribi. Ei ye modu idu guli anjong acchini lele ha. Ei sedok guri mane, ei hoyek din bacche. Jara di bile hoide, aro hodro ajedi. Ei jo sogoi, Maharaja mocche nahi bacche. Ei hoide bile jo baji age. Ahi. Ei to jara di je hor bile aro, ye, tomade nejede, sodur modu nejede de si. Modu todu guli gula bitano neje dibo, de na nyori mane degoi goje to pitan. Te sotto mane lele ha, ei jok guri tono age ejo. Ei sale ecche hoide jebatte jebar no duar, sibere. Bej oye sibe. Ei sindi ek mono dugai de, sindi pabon etto bari jalo ta pappa nai de. E jade, jade, bari jade, jade. Ei jeredi aro bile sa bajedi. Jo sogoi Maharajore hi gorer, iye, ei mocche nahi bacche sogoi. Ejo baji age Maharaj. O, a hi oye sibe? Sedok dilon jong ai bhante ene ene baji age. Songkromon gorede indi undi mane up down gorede aji songkromon onde ajini. Ui ami bhante dagu indi undi up down gorede, hakke indi hakke undi jaide. Te bhabona gurile bej guri lage sini. Te sini bile mane gurile je gom ai de. Heye te bile sangadik upohar sini. Ei sedok guri tai mane adi adi tai di se jelananot mane nangori tai di. Senotte parapang de iye guri agede, mane tono agede ai. Jo jale tengani iye guri do, tenga tengmadani mane iye suli do. Ei sedokke guri bile mane iye ekko nabit dagi do ai. Je iye bile, ta babe bile huji oye. Te mone hocche de bile hamakkai mane mo pobo ebola te hamakkai bujje. Mane hoito sulan habi dibo nabitto, te gorot nejebo. Te bile nabitto somi soma hoide bile, iye, Maharaj more map guri, raja udan mottuno mana, iye, mana porer. To tenga patani bile suli didung. Te ekkore senu hoye mane, so ekkore mono duk tara de, nijo heyan ene mane para baji dibo ai, jeda thakke ai de. So tumi homba hosto obo ai sini. Ekka guri mane switch oi je iye, saline iye gurile o homba piri ore ai de, buro hada ekko urile ai de, nang gudele iyegan homba piri ore. Nije jotte hobor pai de. Adache hobor no pai ai de, homba piri ore ai. Gude sele te hobor pai de, homba piri peye ami nijere nije ai. Tumi toma heno gudele tumi piri peba. Te mui heno gudele mui piri pem ai de. Sedokke guri. Ja pire te buji pare de ai. Senotte jengori mane, jeredi ole docche, hojode jeredi jengori suli de de ai, bra, bra, bra. Jeredi goda rokto jeye, ene ene mocche. Sot pide pide mari bile de ai, ta pore ai. Se oja tutturo darai ai de. Sot bile mare bile nei, jedinne mare bile, sedinne retto bile tar ekko po oye de ai de. Po oneyo bile, hobor don de bile, Maharaj to de ekko morot po oye de hor bile. Emon bile ana huji oye poranan hi gorer hi no gorer, hudu no paro ai te. Morot po oye sunine ai de. Sot bile buji parilo de. Mui je emba huji oyong. Ye, mui jokke oyong sokke baba homba huji. Ekka, hamakkai mane mui je ma bobo je one mui homba je emba huji oyong. Hamakkai baba yo mane jitnani huji oye mor, mui jokke oyong ai. Te bile ta mattun pijor olo, ma, ma, ma hor bile. Mui jokke mane jonmo oyong sokkene ma, baba homba mane huji oye ai. O puttor bile, tui se hoda ani dok bilon jong hitte mane pije no roj. Mane sanne guri ai de. Hoito se sot. Hoide bile sot ekkan mane iye ekkan hoi dilo de ai, story ekko hoi dilo de ai, de kahini ate ta. Hoide bile tui jokke hoide bile sigon ele, 8-9 bojor ele, sot hoide bile tor ekko angulot pora utte de hor bile, bor pagana pora. Hoide bile goja hoide bile hanot hani hani ta hoide bile. Morot ele hanot, undi gele hanot, indi gele hanot, hoide bile ekbar degongor Maharajo horot dongoi hor bile tore. Sot bile nadi se rajyo sobhat tor bile iyet. Se angulo bile hoide, se pora angulo hoide bile suji, suji age te, te bile tui gum jeyot. Ene ene mane se angulo mane iye patti de aje, padi poda bile mane pochan. Hotte bile barit angulo hoi dile yo, hotte gurobo jagibo. Ene ene bile he goi se pochan ai de, so angulo sanne hoj pai ai de. Se udan duni no dile. Jo, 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 to Maharajore ekko ano goi. Sando din nei, hola di side pocche goi to, iye Maharaje iye oi, mocche. Se tola mane se pura hate ade bali, so tumi. Jeda dakke te mane se toman iye no gore, nojoro no lakke baneye, se oja chutro darai, muri mura te se pura hate ai, se dokke gurile no obo. Jeda dakke tumi mane hakke iben, mane rag rag hoda ai de, ba ma loi ai de, rag rag hoda ai, se mane gubili sanye ole no obo, ui muri mura te. Sanye mane ekka hanon de ai de. Edokke guri mane iye, no nei guri nigile nai. Ese guri mane iye ole no obo ai. Ei senotte jeda dakke bej mane tarare hojpa guribo, jate buro halan, ecche iye halan, gome guri tara mane hadi jaibo ai. Bekkune buro obong, bekkune mane ekdin mori jebongoi. Ei se buro halan jatte gome guri hade jai oi de, bekkunor iye bap ma gunor ai de, senotte pojabanore se sikkeni dile, dhormo sikke pele, tara dole tebak ai de, olor guri mane buro jinghaniyan hade jei paribe gai, ekkan gorot sorasori guri guri hade jei paribe gai, ajir ujir guri ai de. Ei senotte siyan guri honna thebar no jai ai de, te bap mare jigune duk don, pojaba, ei tara lattedi se iyegan oide ai, se pholan oide ai. Hintu Ojasotro je ta bore mare feleye, ta bobo bile tare mare feleye. Ei so tumi. Te mane loge loge phol ai de sini. Ei jara dule ta rajyo hari loye, serbar na hoibar bile raja, siyan guri mane tara maramari gocchon ai de, mocchon de ai de. Oi Ojasotro pobo, iye, nadinno bile aro nadi Ojasotro pobore mare feleye. Jara de bile siyan guri te serbar na hoibar bile iye oye, moramori gotton. Raja, iye manuchchune bile side goron de, "O mari ma, o, igun hi sedokke raja? Igun hi mane hogona raja?" Edokke guri do mane amar ei rajyoan sej obo. So mari logoi no obo. Hari logoi iye rajyoan. Iye se raja. Ei sedokke guri bile jara di mane hari loyo nai de. Siyan guri mane bej moramori odon enette ya. Ei senotte guri te onyo manuj mane raja utton de ai, raja baneyon de ai. Sigun dakke. Ei so tumi sedokke guri mane senne oi ai de. Ei senotte bappo juni motte le senne guri goda hena hoide iye oi, ui bojongani iye oi de ai, mane bar oi de ai. Ei bar ole mane goda manje hobor pante mane te ta babe mot tai bejal gore, mok mare, bap mare no sai sini goda mane sidi gorile te manje hoi no pan, gom no pan ai de. Te ami judi mane manjore ubar guri di oi, manjore hobor duri di oi, osukke manuj hobor duri di oi, buro burire hobor duri di oi, ecche nana ekkan judi gom ham guri di oi, amare bekkunore nang hini bek ai de, te gommunore nang hinon, bojongunore nang hinon, umuli je hongor, gom bojong bekkani pai ai de, somajot na hoide ecche London jo, Sri Lanka jo, idu thago, Arunachal jo, onyo onyo jagat jo bekkani peba, hintu nije nije gom ole, senotte, sittun bej gom, ar hissu nei ai ar de. Senotte bekkunottun mane dol obar sele, senotte mondirot up down gora pore, dhormo hoda suno pore, dhormo hoda suni sunai goro dole guri mane sil niti mane parele, se manuj jonme jonme sugi on. Te hettete onyo onyo iye gurileyo tara mane phole de ai de. Senotte bej no hom muiyo. O ade 11ta bajje. Te 11ta bajje ami do. Ei sedokke guri te toma gedibo dicche je bhantebo elo hoito. Ei sedok, te tar dara ecche je tumi hina hoide mondir ikko hina hoide banyo. Te taro bohut mane iye hoito punyo oye, bhante guri roye te Buddho sajo rokka gocche. Tomar jadot, tomar hina hoide gedi elo sibe, tomaro punyo, te ta uddecche gurinei ecche je hina hoide punyo guri duli tumiyo. Te tomaro mane oi kritoggota hoide, mane tomare je hoito hiju na hiju hoito se iye bol di sigon dakke hoito iye dakke gabo bhante no ode, hoito hoba docche, se kritoggota surup hina hoide gedi jebe sujug, se jebe hina hoide tumi je punyo dan duli je ta uddecche, te jodi padi ja tele ei punyoni pokkoi lab gorok, sedokken ekkan ama songho pokkottun ashirbad, te pene pete jonme jonme ei punyo darai, te bhante oine oi jahine punyo hamiye se punyo darai jonme jonme sugi okko sedokken ekkan ashirbad. Te tumi je ibet hina hoide punyo gora eccho, iye, bekkune je hina hoide punyo hoja eccho, logor somar hoi, logor somar punyo. Ei punyo dara jate tumiyo jonme jonme sugi oi parogoi, jonme jonme jate sugi onei oi, jonme jonme dol ekkan jinghani lab gurinei guri jate sugi oi paro, gorot dinei je jate hina hoide holucche no bajo, jate hina hoide osukke manuj, bipodot apodot pocche manuj tele tarare jate hoj po, sedokken ekkan ashirbad ragei dinei di mo hodagan mui ibettun guri dilung. Sadhu, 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 sadhu.